Welcome you all to the Premier Press Conference of the ASEAN Club Championship of 2025 to 26. Let's start the first question for the head coach. After facing the Selangor previously in the group stage and the first leg of the final, Buriram are quite familiar, with their style, the playing style. How confident is the team with the game plan that have been prepared for this match? Yeah, we've obviously we played them last week in the first leg. We have a good idea of what we're going to face tomorrow. ก็เรารู้เราเจอเขาที่แล้วว่าจะเจออะไรพวกนี้ครับ Obviously, every team can adapt and work on different things and different tactics, so we have to be mindful of that. ต้องระวังเหมือนกันเพราะทีมสามารถแทคติกได้ครับ But for us, this is a real opportunity to play our home ground in a final and play our game. So that's a real focus what we've been working on this week, and we feel ready for the game. แต่เป็นโอกาสเราเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลแล้วก็เตรียมทีมสำหรับเล่นเกมพวกนี้ครับแล้วคนก็พร้อมสำหรับเกมในวันนี้ Question for players. After playing against each other twice before, and we will have an advantage now. Now does that help your team, for you and your team? Yeah, of course it helps when you played them last week. You know certain players and certain tendencies that certain players have. I think the first game we can't really read in too much. แน่นอนว่าก็เจอกันสัปดาห์ที่แล้วก็ช่วยเราได้เพราะเจอเป็นนักเตะที่เรารู้มันจากในดีครับ Because we had different coach, different playing style, and also it was a long time ago. So I think the first match you can ignore, but having played them last week, it gives us a lot of momentum going forward. แต่ว่าเกมแรกที่เจอกันก็คือเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนสายเล่นมาแต่ว่าเจอครั้งที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วก็เราสามารถจับทางได้แล้ว Hi Mark. Unusually you've had a full week to prepare for this game. How have you used that time and how has that revitalised maybe the feeling within the squad? Yeah, I've had to remember how to work a week in advance. Really, we forgot about that. But no, that's been great for us from a recovery point of view. But like I said before, about how we can review the game, how we can feed that back to the players. มีเวลา1 อาทิตย์สำหรับการเตรียมทีมแล้วก็มีการทบทวนแทคติกกับนักเตะแล้วก็มีการเรียนเขาเรียนนักเตะครับ That gives us a real opportunity to really feel like we're not only physically and mentally prepared, but tactically prepared for this game as well. ก็เตรียมทั้งเรื่องร่างกายจิตใจแล้วก็แทคติกลงเกมวันนี้ครับ Hi coach, Pedro from Buriram, Malaysia. So coach, one goal advantage bring back from the slump. So do you think for tomorrow match is a 50-50 match or how coach for tomorrow match? You want the odds? Listen, we're always confident of our ability. That's something we try and put into our players, confident in playing at our home ground. แน่นอนเรามั่นใจนักเตะของเราความสามารถของนักเตะเราเล่นในบ้านครับ But we don't underestimate this game. แต่เราไม่ประมาทเกมนี้แน่นอน I think if you do that, it'd be very foolish. ถ้าสมมติเราประมาทกันเป็นเรื่องที่ไม่ดีครับ So, like we said before, we've had a good week to recover the players, but also work the players as well with how we want to approach this game. เรามีเวลาทั้งอาทิตย์ในการโค้ชนักเตะแล้วก็ซ้อมนักเตะสำหรับเกมพรุ่งนี้ครับ And like I said, we feel full of energy, full of confidence. The players have shown that particularly in the last 2 days in training, so I'm very happy. เรานักเตะมีความมั่นใจมีความพร้อมมากใน2 วันที่ผ่านมาในการซ้อมครับ Any update on injury coach and also the comeback of Jeremy Bisoli? Yeah, Bisoli's back in training, so that's a big boost for us. A player of that quality and a player who can score goals at the level he does. บิสโซลี่ก็กลับมาซ้อมทีมแล้วก็ช่วยเราได้มากแล้วก็เป็นเต็มทีมตัวได้ครับ And everybody else in the squad is fit. ที่เหลือทุกคนก็ฟิตในทั้งทีมครับ So I have problems as a coach. ก็ไม่มีปัญหาสำหรับโค้ช My next question to Kenny. So Kenny, your expectation for tomorrow match against Selangor? Yeah, my expectation is to lift this thing sitting next to me right now. ก็ความคาดหวังของนี่ก็คือต้องชุดไว้ให้ได้ครับ Obviously, we're confident going into the final with a goal advantage. แน่นอนเรามีความได้เปรียบมั่นใจแล้วก็เราได้เปรียบจากนัดแรกมาอยู่ครับ But if you look at the semi-final, it can also be a disadvantage. แต่ถ้าดูจากรอบบอลที่ผ่านมาอาจจะเป็นข้อที่ไม่ได้เปรียบก็ได้ Tomorrow we need to be fully focused and looking to win the game. พรุ่งนี้ต้องโฟกัสแล้วต้องชนะเกมให้ได้ครับ How confident you are that trophy will stay at Buriram tomorrow? Yeah, obviously very confident. It's our expectation to win the trophy. Obviously, we know it's never going to be easy. ก็มั่นใจว่าถ้วยอยู่กับเราถึงแม้มันจะไม่ง่ายครับ But at this football club, there's an expectation to win trophies. ความคาดหวังสโมสรแล้วก็ชนะได้ถ้วยอยู่แล้ว So that's what we're trying to do tomorrow. เราพยายามทำเต็มที่พรุ่งนี้ครับทำไม่ได้ Mark, Selangor come into the game missing their two Jordanian internationals who have gone away for their World Cup preparations. How do you think that will change their approach and how will that change your approach
to them? Well, I think they're two players who have been key for them, and they've played a lot of football in the team. So I'm sure they'll miss, but I'm sure their manager will say exactly the same as I say. That he's got a squad, and he'll utilise the squad, and he'll have confidence in the players coming in. So yeah, it's something I think they'll deal with. ก็นักเตะของสโลง2 คนไปทีมชาติครับก็คิดว่าโค้ชเขาก็มีสควอตที่ใช้งานได้อยู่แล้วครับ Kenny, dramatic second legs, nothing new here. Against Hanoi last year, against GBT a couple weeks ago. How do you use that as motivation within the squad and use that for this second leg? Yeah, dramatic. We don't want that tomorrow, to be honest. Last year's final was very dramatic. In my years on a football pitch, I think that last minute goal was one of the best I've ever seen. ก็ไม่อยากเป็นดราม่าตรงนี้ครับเหมือนเราชิงปีที่แล้วแต่ว่าตัวนั้นที่เรายิงได้ช่วงเกมรอบชิงปีเรายอดเยี่ยมมากในอาชีพของเคนนี่ที่เขาสัมผัสมา And obviously more recently in the semi-final, the team showed real determination to get over the line after a difficult match, physically very taxing as well. But again, those experiences help us going forward into this next game. But tomorrow we're not looking for any drama. แล้วก็รับรองกับ JT ก็เป็นเกมที่หนักเหนื่อยแต่ว่าพวกเนี้ยก็ไม่อยากให้เกิดดราม่าอะไรขึ้น If no more questions, this question for the players. Do you have any say something to the fans who will come to attend in the stadium and also in the right team? Yeah, obviously it's our last home game for the season. So, if you can get down, come support us, get us over the line. We're going to need everyone, and I'm sure it'll be a memorable night. ก็เกมสุดท้ายของเราในบ้านของปีนี้ครับก็อยากให้ทุกคนมาเชียร์เราก็เป็นความจำดีด้วยกันครับ